Yang tu kini lah malu. Kecek lu. Ha. Indak, dijujuk je kena. Oh. Ha, langsung lah. Oh, langsung kali tu. Ha. Tapi awak kotak. Yo kaniak. Tu urang kaniak kan lain bah lah. Ha, tu urang malangkah kamari ciek. Tu kadang-kadang tu, ha, baliak ah. Baliak. Satu. Ha. Duo. Kamari. Tigo. Kamari. Ha. Tujuah kamari. Ha. Gelek kamari. Ha. Ang tu ang manggelek, ya, kan? Ina manggelek, kok manambah ka mano tu? Wang tu yang kamari, ya. Kolu-kolu panjang, ah, nama kolu ka kolu. Dakek lah main, Bang. Hah? Dakek lah, tenang lah. Cek, balakang, cek. Dua. Nah. Tiga. Nah. Empat. Nah, tu. Nah, tu baru bang buka langkah ni. Dia buka tu. Itu nak. Nah, tu. Wah. Ha, tu bang, gelek. Cuba tak, cuba gelek. Tak apa. Ha. Nak cuba, cuba. Gelek lah. Eh? Alah, gelek. Cuba gelek kamari dulu. Gelek ka siko. Bang, gelek. Gelek kamari. Ha, tu. Jan lupo. Tu baliak ah ni. Yang terakhir, yang terakhir. Terakhir, ya. Awak kan samo-samo. Awak ngangkatkan kaniak tadi nak. Tadi jujuk kaki kamari. Iya. Jujuk kian. Tambah. Iya. Awak manggelek dek tu kanian. Nah, tu ado buang kanian. Dah. Hilang. Ini yang tadi. Ka muko. Yo, ka muko. Kaki ma muko ni? Ha, jalan muko. Tu. Ha. Nah.